Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál husu ba Institutu Nasionál Seguransa Sosiál atu halo tratamentu di'ak no dignu ba idozu no ema ho defisiénsia sira. Kinta-feira ne'e, Komisaun C iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públika, hala'o fiskalizasaun ba iha edifísiu Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Caicoli, Dili. Hafoin fiskalizasaun, Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, ba jornalista sira husu INSS tenke halo tratamentu di'ak no dignu ba idozu no ema ho defisiénsia sira. Nia husu INSS atu hamenus rekizitu sira bainhira benefisiáriu sira trata sira-nia dokumentu, no karik iha posibilidade, ekipa INSS bele to'o iha sira-nia uma hodi fasilita sira ho di'ak liután. Ida-ne'e ami husu ba sira para halo tratamentu ida ne'ebé mak di'ak, liuliu ba, ita labele fó kritéria barak demais, kada vez nia tenke iha kartaun eleitorál, nia tenke iha BI, nia tenke iha, di'ak liu ba ita-nia maluk idozu sira, defisiente sira, ninia kritéria ne'e ita hamriik uitoan, ita labele haruka sira tenke mai simu iha kantor resa, se INSS nia funsionáriu barak, ita bele bá to'o direta sira-nia uma, tanba agora ne'e lei hatete katak ita labele fó ona delega ona ba oan ka sobriñu, tenke fó direta ba ema ne'e. Entaun, é mellór, kada munisípiu, kada postu, tenke dá ninia ema ne'ebá para sira bá halo pagamentu direta ba sira iha sira-nia uma, ou nia tenke. Se lae nia uza nia osan, entaun nia safar bis mai, nia safar kareta mai, nia osan ne'e nia selu transporte, ida-ne'e mós ladún fair ba ita-nia inan doben sira no ita-nia alin sosiál sira. No ida-ne'e ita presiza de komunikasaun, tanba xefe aldeia sira, xefe suku sira tenke bá foti informasaun ida bá lori mai iha INSS para sira bele, MSSI para sira bele halo prosesu pagamentu. Se sira halo ona to'o mai mak la selu, ida-ne'e ita preokupa. Maibé se dadus ne'e, ha'u akompaña iha notísia barak mós, dadus ida-ne'e mak kuaze la to'o mai MSSI, entaun difisil para sira bele halo pagamentu. Ne'ebé ita hotu nia servisu deteta ema ne'ebá, bele halo rejistu liuhusi xefe aldeia, xefe suku, depois ita haree. Ministériu hakarak ka lakohi, ita tenke halo pagamentu. Ida husi menus husi 17 anos, sira la simu, la hetan subsídiu ne'e tanba dehan lei la fó dala. Karik iha rekomendasaun ruma para atu hadi'a lei ne'e para sira bele hetan hotu subsídiu? Klaru, ha'u konkorda. Se lei mak hatete 17 anos ne'e la iha direitu, ha'u ne'e, ita tenke hadi'a lei ne'e. Tanba husi kedas tinan to'o mai sira-ne'e defisiente, ita iha mós subsídiu ba labarik ne'ebé mak CPP, buat sira-ne'e hotu, ha'u hanoin, se lei ne'e mak hatete hanesan ne'e, ba oin ami Parlamentu bele haree, se ita bele altera iha parte. Deputada ne'e fó hanoin katak, daudaun ne'e tuir lei benefisiáriu sira labele delega oan ka sobriñu ba simu subsídiu, maibé fó direta ba na'in. Entaun INSS tenke destaka nia funsionáriu sira iha munisípiu no postu hodi halo pagamentu ba benefisiáriu sira. Nia mós informa, tuir Dekretu-Lei númeru 19/2021, loron 1 Dezembru, primeira alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 17/2017, loron 24 Maiu, no Dekretu-Lei númeru 19/2017, loron 24 Maiu, kona-ba pensaun ba idozu no ema ho defisiénsia nian, katak ema ho defisiénsia ne'ebé idade menus 17 labele simu subsídiu. Tanba ne'e, xefe suku no xefe aldeia mak tenke foti dadus hodi entrega ba Ministériu Solidariedade Sosiál, nune'e INSS bele prosesa pagamentu ba sira. Membru Parlamentu ne'e hateten, lei ida-ne'e tenke hadi'a, nune'e bele konsidera no pagamentu ba defisiénsia sira hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.